Marmaris'te Gürcistan uyruklu bir kişi arızalanan telefonunu getirdiği iş yerinde tamir edilemeyeceğini öğrenince yerine 2.700 liralık başka bir telefon çaldı. İş yerine ait güvenlik kameraları tarafından kaydedilen olay Yeniyol Caddesi üzerindeki telefon tamiri yapan bir iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre Marmaris'te yaşayan Gürcistan uyruklu ÇT arızalanan cep telefonunu daha önce getirdiği Yaşar Ali Tepe'ye ait telefon tamircisine getirdi. Ertesi gün arkadaşıyla telefonunu almaya gelen ÇT, telefonun tamir edilemeyeceğini öğrendi. Bunun üzerine harekete geçen şahıs, arkadaşının iş yeri sahibiyle konuşmasını fırsat bilip, vitrinin altındaki çekmecede duran 2.700 lira değerindeki cep telefonunu alarak elindeki not defterinin kapağına sakladı. İş yerinden rahat tavırlarla çıkan şüpheli, bir süre sonra telefonla görüştükten sonra arabaya giderek telefonu sakladı. Tekrar geri dönen ÇT, daha sonra arkadaşıyla birlikte iş yerinden ayrıldı. Yaşar Ali Tepe öğleden sonra telefonları kontrol etmek için açtığı çekmecede cep telefonlarından birinin eksik olduğunu tespit edip çalındığını düşünerek güvenlik kamera kayıtlarını izledi. Hırsızlık şüphelisini tespit eden Tepe polise haber verdi. Polis kamera kayıtlarından zanlının eşkalini belirleyerek çaldığı telefonla beraber ikametinde yakaladı. Geldiler, telefonları vardı tamirde bizde. Telefonlarını sordular. Benim haberim yok dedim. Önce bir ortağımı arayayım dedim. Ona sordum. O da dedim telefon haşat dedi. Olmuyor dedi. Tamiri mümkün değil dedi. Aa falan dedi. Tamam dedi. O arada bu 3-4 dakikalık bir görüşme arasında yanındaki öbür arkadaş da gitti vitrinden telefonu almış gitmiş. Ben de vitrini düzelteyim derken baktım fark ettim telefon eksik. O arada tabii dedim Allah Allah dedim. Nereye koyayım acaba? Başka bir yere mi koyayım dedim. Aradım dükkanı bulamadım. En iyisi ben kamera kayıtlarına bakayım dedim. Arkadan hard diski getirdim. Ekrana bağladım. Orada gördüm. Gözaltına alınan zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.